Өфөлә минең һымаҡ әүҙем ҡыҙҙар егеттәр өсөн бик шәп урын асылған. Әгәр ҙә буш ваҡытығыҙҙы нисек үткәрергә белмәһәгеҙ, артерия үҙәге һеҙҙең өсөн. Артерия ижад үҙәге Өфөлә яңыраҡ ҡына асылды. Ул Мәскәүҙә урынлашҡан Флакон креатив экосистемаһына оҡшатып төҙөлгән. Был үҙәк башҡаларҙан нимәһе менән айырыла тиһегеҙме? Бында тәбиғәтте һаҡлауға айырыуса ҙур иғтибар бүленә. Артериялағы йыһаздар эшкәртелгән пластиктан эшләнгән, тағы ла эко-кафеларҙа зарарлы булмаған аҙыҡ менән туҡланып сыға алаһығыҙ. Ошо урын коворкинг зонаны хәтерләтә. Ял көндәрендә бында балалар өсөн осталыҡ дәрестәре ойошторола. Осталыҡ дәрестәренән тыш, балалар өсөн ҡыҙыҡлы уйындар, төрлө осрашыуҙар, лекциялар үткәрелеп тора. Үҙәк эсендә бик уңайлы кинотеатр урынлашҡан. Аҙна һайын ҡыҙҙар-егеттәр өсөн спектаклдәр, тамашалар күрһәтелә. Минеңсә, бында бәләкәс балаларға ғына түгел, үҫмер ҡыҙҙар-егеттәргә лә ҡыҙыҡлы буласаҡ. Һиңә артерия үҙәгендә нимә нығыраҡ оҡшай? Дуҫтар менән уйнарға яратам. Китапханала китаптар уҡырға. Ниндәй китаптар уҡырға яратаһың? Күберәге комикстар һәм мажаралы әкиәттәр. Китаптарҙың ниндәйе генә юҡ. Әгәр ҙә ялығыҙҙы китаптар менән үткәрергә риза булмаһағыҙ, китапханала дуҫтарың менән йыйылышып өҫтәл уйындарын уйнап алығыҙ. Буш ваҡытығыҙҙы компьютер алдында ғына үткәрмәгеҙ. Ошондай ҡыҙыҡлы һәм файҙалы урындарға йышыраҡ йөрөргә тырышығыҙ. Рәсим Ниғматов, Дан Хәмитов, Тауты хәбәр өсөн.